La son sini mang thek long ti jupi la haya lam pastor apan than sinan pastor chingi ji ta hai than kurwang thunia tum chorolo pastor nangli tum nangke thana lam anta chini lo nia tum lo andeng pikriner ke andeng so isi ke pu kai ke ta ningrun hob headed ra arna mar dongar nang jipu la si me he nota kardom ke ington igari ahut pen ke men ang thek long ahut adu ahut pen ke ang thek ke long der chat athema itoma por ke arna ma por kandi ajatta arna phan ke apor do arnam ke no da hok pe da ban la si pipo pati arna nge tiwek po ahut pen ke kroi krang ning ding ave arna mar dom ta ni pipe det pu pasi muturikte nang arna mar dom lo pulutang te nang kroi non ni long vek pu pu arna malam puri non la pen ning ring ning jon pen nang arna ma phan ing hong non itum ke kroi hoya jok ahut pen ke arnam kardom ington kok mimi thalang anu tina phan ajatta apordo nia tum ajata sona phanta arna mar dom dam bompo sita kardom o igeri ai sayang deng pitro kebra hini ang deng su trok pen troksi o Jerusalem ni nang paisonga thak ke hona tuma phan pe dolo halak tuma jo analo ta do kle nang sang se pin pen hem phua phan kot jin ber non Jerusalem aphan peter thip thetik ke pesang longri la henlo hem phua lam lo nia tum wow labang so arna malam pen a jok neli herjume pleng sedlo chorolo arna me herjume nang ni long ta pe donang ne kardom ington telo chorolo pastor neli ningarong piglo neli ta non pen ke arnam kardom ington telo ili tumarnam kardom ington ignang nelo